ungofanelwe ungofanelwe ebusuku nguwewe ake sivume ebusuku ngofanelwe ishumi phansi komthetho. Amen. Savalelisa ngoncwadi ye-Exodus 16 apho explain yakhona the children of God paying tithes. Amen. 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 So tonight I'm going to talk under this subject, tithing in the New Testament. Namhlanje ebusuku ngizothetha kwinto ethi ishumi. What I'm going to talk about, that's my topic. We will see that tithes are also in the New Testament. Amen. Tithes are in the Old Testament and also tithes are in the New Testament. Praise God. Now, in the Old Testament, there was a penalty for tithes being late. Amen. There was a penalty. Because when we are quoting verses, we must be careful to apply the verses that belong to the older dispensation. Amen. Because you'll pick up the verse that will talk about that if you pay tithes late, there is a penalty, and then you'll use it to this dispensation. That is very dangerous. Amen. If you, for example, let me make your favorite verse, the statement that is that verse, when you read that verse, is applying under the dispensation of law. Amen. So there are things that you must know when you study that verse, that okay, if I'm studying this verse, other things that are said there, it was because of the dispensation of law. Amen. Amen. So there are things that will apply during the dispensation of law and will not apply during the dispensation of grace. Amen. All right. So in the Old Testament, there was a penalty for tithing. Amen. For paying tithes. Tithes being late. Amen. That is in the Old Testament. Amen. And then if tithes were late, we had to pay 20% instead of 10%. Amen. That we send you 10%. Amen. Praise God. Amen. So that was a problem. When you're supposed to pay tithes, again, you walk back on this permission. As I Bible paying tithes, you are not paying the pastor. Let's take away that mentality. We miss it. Amen. Paying tithes, you are not paying the pastor. You are giving to the Lord. And the vow that you are going to make is between you and God. Amen. Amen. So let's put pastor aside and put you and God. Praise God. Amen. So if you pay late,
yabona usibhatele xa usibhatele late. If you said maybe every nge-27 nge-27 every month I will pay tithes, and then usibhatala nge-28 ububhatala 20%. Because awusibhatelanga ngola suku lwaso. Yebo. uThixo yonke into eyiphamisayo kuThixo uyayibamba. Uthi uyandibuyele into nobuya ndidiniwe ndawukwenza ezinye ziwa nje uthini ndawuye umasingcwabisana kuThixo ubambe laa nto uyithethile. Yabona, if you can provide and open a door for me, I will be faithful to you. So ngolu xesha uphila sonke bonke abantu bayalibala xa kuright uba babephambathisile kuThixo. Yabo, but uThixo akalibali ngelishwa. So yena uba uthi uNkulunkulu uyayazi uNkulunkulu idate opeya ngayo. Amen. So uNkulunkulu ubambile uba okay ngedate ezithile kunenqingathi esithile endisilindele kuba. And then it happened you don't pay tithes during that time. Amen. Amen. If they don't pay tithes in time, then there will be a penalty, which is instead of 10%, you'll pay 20%. Let's make an example, okay? Masiti wamkela imalini Masiti 3,000, I mean, 10% with 3,000 is 300. 20% with 3,000 is 600. You no more pay that 300. We are doubleisha. Ando ubufani biyathini ebhatala. Masibone ke londo in the book of Leviticus 27 verse 30 and 31. Those two verses. Leviticus 27 asimfunde ke 30. Sonke isishumi somhlaba sembewu yomhlaba seziqhamo zomhlaba zomthi sesikaYehova singcwele kuYehova. 31. Ukuba uthe umuntu wasikhulula ukunene ngenhlawulelo isishumi sakhe makongeze kuso isahlulo sesihlanu saso. Amen. Amen. Makongeze kuso isahlulelo sayo. Amen. If a man wants at all to redeem any of his tithes, he shall add 1/5 to it. Amen. All right. Let's look at this verse. Read it again. Ungafundi uqhaqhazela uphole nje. Amen. And then ungafundela ungamela ufunda ufundele uyi-understand nawe njengoba uyifunda, and so that it can be clear also to us. Amen. Uthi ke ngoku, and all the tithe of the land, whether of the seed or the land or the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy to the Lord. Now, it counts zonke ke izishumi up, ne? We found the tithes of the land abalimayo okanye yembewu. Remember ioma babengekho kuxolweni kuninzi balukhumsha thithi ke oma qoma ioma ingenazi ngoku. Yeah, when you talk about that seed you talk about oma. Amen. So we can talk about even oma. Oma we talk about most, that is oma ilena yayikwazi uba you are able to bake indoni. You are able to bake andoni. Amen. So all the seed of the land or of the fruit, yabona, kukhona imbewu yomhlaba, kukhona imbewu yesiqhamo, yabona le nazo zezikaThixo uthatha ishumi zezikabani zathi ngoba zingcwele. Now, if a man wants to redeem any of his tithes, because you are late now, uyaqonda ufuna ukwenza isilungiso, ibike ngoyiBhayibheli, he shall add 1/5
Why is it 1/5? Now, I said 1/5. Uthi ukuthi i-penalty yakho o5 uba bingu 30% uzophinda o5 ukhangela o5 bangapi ku20. So 1/5, which is o20 bangapi ku10% by 2, it make 20%. No one did truly. O5 bangapi ku10. Ke ngoku xa uthiwa ya penalty okuthiwe ukhupha u5 ngamnye kula percentage ubusaphuse yayikhupha izoba ngubani i-answer yalapha. Ayifakala kuba zakhe babini o5 ku10 ane uthiwa ipenalty yakho u5 ngamnye wena uyababala ukhupha bo5 xa ubala u5 we10% baba bayi2 yenze loo nto ukhupha omnye u10% ngoba o5 babingu 20% ubuzobala o5 abakuyi20 bangapi bayi4 yenze ntoni loo nto le 40%. Siyayiva ke ngoku. So that's why it will add 1/5. You want to go? You add 1/5. You want to know? It will give you the 20%. So that book will tell you about the 20%. So how that 20% is Angela 20%? Because it penalty 1/5. So we'll pay that 1/5 and let it make 20%. Amen. So since we are under grace, the penalty does not apply to us. Amen. Because we are under grace now, then that penalty does not apply to us. Amen. Yet we should still tithe, as it is a taught in the New Testament. Amen. Because in the New Testament we found the teachings about paying tithes. Now we are going to see how you pay tithes during the dispensation of grace. Amen. We are going to look at that. Amen. So in the Old Testament, some people gave out of duty. Amen. It was out of duty. Not that thing it will sound like abantu babanjwa indam. They must enjoy it. It starts from when we present it ebantwini. Umuntu ayive xa imamela wona athi ekhutshekile umuntu uqomba uyibhatha lento ngoba yena iverse masingabhorhisa ifana ukuba umuntu makaguquka umhorhisi ngoba ngesoko. Yebona? Yeah. Afune we must not use verses abantu benza izinto under uloyiko besoyika behorhiswa. They must enjoy it because it's a nice thing to pay tithes when you enjoy it, you know. You just enjoy it, and in fact, endaweni uhluphe ngoba usibhatele ukhathazeke xa ungasibhatali inhliziyo yami. Kuba ngashinya qoma ikhona lento ingekho right. Amen, because you are enjoying. So we need to present tithes according to the dispensation that we are in. Amen. It is the church, it is not their fault if we are struggling financially. The church is struggling financially. It's not their fault. Amen. It is not their fault. It's not their fault. Amen. Ufa kwesound abantu xa sibashumayeza bazenkonzweni asibashumayezeli ba sizobaxela emfundini le sound uxanduva lakho. It is not their fault. Umfundisi xa zingangena eshumi, it is not their fault. Bayazifikela enkonzweni. What we need to represent it must represent the principles of the Bible. Put the church finances and the pastor and put the principles of the Bible
Amen. Introduce lo muntu amasiko kaThixo angananga amasiko kaThixo. If you are following Jesus Christ, you are supposed to do lamasiko akhe. Amen. Sibona abantu benkosi. Sibona lanto liyana. So now isemntwini ke ngokubona ba yena whatever that is not going right in the church, nantoni na eye ingahambi kakuhle bandleni, it is not my duty. ayondima yam. My duty as a member eyam njengomntu is to do the principles of the Bible and obey them. kuba ndenze nje imigaqo yeBhayibhile. Amen. Wathi abantu bona bajonge kulando yokufikiswa kwezinto kanti abayazi banguThixo. For example, let me teach about this until xa sifundisa about tithes and offering, the church will have the understanding. Amen. Amen. That's why I said before I start that indaba yeshumi is not for the people to know what will happen nakwi-giving. Yabona? Awuthi kuyanikelwa apha, akazuthi umuntu lo mnikelo lapha mamani ezowenza. It's not up to the people. And neshumi, let's not put the name of umfundisi omnqunge. People yabona ke bazoyibhuda abantu nomuntu onengxaki naxa ithengisa ukuthi umfundisi omnqunge oqhuma azathi ishumi zabo zibe zingangeni. Aqhuma inhlelo endoda ezishumi yasifumana zibe zingangeni. Because we have installed that thing in their minds that tithes and Pastor Nqunge, then they must remove that thing ezingqondo zabantu, and then we put tithes to God. Because you will think nezishumi ngenye ixesha ziyazithenga isuti kanti azifiki nakwezo suti zenza into apha enkonzweni. You will think that hey yabona lana nasi kubo bonke nongqowa mina bam, you can go and ask them. You will think that hey ujonga ziyakwazi umoya umzinqebe, you will see so that's why don't look to the appearance. uNkulunkulu uzosenza sohoya le not issue. Amen. Sivele banenkosi. So let's put away one of the things. If you can go to social media, uthelwa ngabefundisi no nemali ngabefundisi, because we thina naxa sishumayelayo we think that when we pay tithes we are paying the pastor. There is another thing when we talk about the salary of the pastor. We are going to enter on that. I can be his salary issue. It's when it's part of worshiping God, obeying God. It's between you and God, not you and the pastor. Amen. Praise God. So let's introduce them in the tithing. See, there's the picture of God. Because because it zezikaThixo zingcwele ithi zezikamfundisi. But yet we will find any verses as instructed the priest that thathani ishumi akathethe abantu ukuthi zezami iphelele apha, but to the board mazinika umfundisi ezi uba zenziwani ishumi ayonto basiyobe sidiscuss and ayisixoxo sithi umuntu cha bring the tithes to God. Not to fix the situation of the leader. We are bringing the tithes to God. Amen. Uthi zazami. But xa edlula kwenye ivesi siyofunda uNkulunkulu uthi itya Aaron nonyana bakho. Uthi lifa lakho alikho kokwenu. Awunalifa elipha kokwenu. Akho nesabelo. Ilifa lakho likumo. Lanto a conversation between God and the leader. Yabona ke leader ezotsho ishumi. Yabona. But when we present the people, they must know that we obey, we are following the principles of the Bible. They will struggle ke ngoku kule nto yoba here is the pastor, here is God. Basokola ke ngoku babone nakumfundisi nakuThixo. Yabona mina baye abantu nafuna nabantu ababenhlonipha phambi kwamandla abanhlophathi bebanhloniphi yabo. But ke ukustruggle kwaba ndingumuntu yebo kwaba mosa umuntu umqhele akunzima uqhela ngokuthi yebo no. Then xa uthi ke ngoku naku uNkulunkulu must I do this thing because of for God okanye for this lo muntu ndibona izoba nzima, because abantu
into abayibona ngamehlo bakhawuleza bayi-interpret according kwamehlo. But it's difficult ke ngokuthi uba bafikelele kumgqibeni uThixo uthi umhlaba akanangqaleko akanangqibeko. So once you say pay tithes to God, is easy for them because they are doing. Let's put that mentality. You are doing it for God. Amen. Not for the pastor. So during that time, they were paying tithes. They gave tithes out of duty. Kukho lafiye. Yebo. Uba ndiyenze kukho ipenalty ndiyenza ndisoyika. They were under the law. Umthetho, you must do something in order to receive something. Amen. In one of the verses under the law, school. There was a curse. That was during the law. And we have to repent now and check how we presented to Ishumi Bantu Bakati. Ingaba sibabangelela nto ba bavilani ba yabona ba ndisikhupha kuba ndoyeka ukuqalekiseka or ndisikhupha kuba nqoma imnandi lento yokubhatala ishumi. Yabona this is what is happening during the under the dispensation of prayer, that they must enjoy it. Kufanele bayonwabela. Yabona umuntu agulisa uba akasikhupha ngeshumi. Ubuzikhuba zonke inyanga nje uthi understand. Understand. Unako phela uthi understand ngoba le inkonzo yami ayiphilisi mfundisi iphilisa. Yeah, iphilisa because those people that they have reached that understanding now. I'm not doing this for the church. I'm following the principles amasiko asekhaya. Amen. Ngoba ndibizwa ngesiduko salapha yonke into alapha emathileni, I will follow it. It's a principle. So this is how we need to represent indaba ye-tithes. Amen. Ibe ngumuntu ozisholoyo ba njeba ndingayenzi lento zizoxinga kule kona. Akusatsho thina akusatsho yiba njeba ndingayenzi athi khona ezoxinga kuyo. Amen. Praise God. And yena uba ndiyavakala naba. Amen. So in the New Testament, we should pay tithes as an obligation of love. Isinyanzelo sothanda. And that was because something right now, but no was umzulu. Umzulu adinguye umXhosa. Amen. As an obligation of love. Praise God. Isinyanzelo santoni? Amen. Into enyanzelekileyo uyenze. Sikhona abantu benkosi. Now, this is how we should pay tithes during the New Testament. The only thing now esinyanzelayo is not the words. When the preacher was saying that if you pay tithes late, uzotini uzofumana penalty of 20%. Yabona nqoba usikhupha kuba uyiku 10%. Uphinde uve umalake esithi uqalekiswe ngesiqalekiso esikhulu isiqalekiso esikhulu. You are paying tithes because you were afraid of the curse. We should pay during in the New Testament because of as an obligation of love. Amen. Now, what made me to pay tithes? It is because I love my Lord. Amen. Unless I don't love my Lord, I will be fine if I'm not paying tithe. If I don't love, but if I love my Lord, now it's a must for me. It's between you and God. Amen. Wenza isivumelwano noThixo wakho ngobomi bakho, whatever eseboni bakho, nguwe owenza isivumelwano noThixo wakho.
Amen. Mkhuphe umfundisi. Uyikhuphe iBethel. Beka wena noThixo. Amen. Because you will be reminded by the church and the past. But if you are doing for the Lord, you will remind yourself. Awuzukhunjuza envelope eseBhayibhileni xa imali ukuthi yo. Le envelope manje ithi inhliziyo yango oko ndiyayithatha. Amen. Oko ndiyayithatha le envelope. Eleke uvula iBhayibhile uqomathezi. Ithi yenza izothe. Amen. Now, you are afraid. You are by the then you'll miss the point. Until you remove those things in your mind and make a covenant, a vow between you and God. You and God. And then if you fail to pay tithes, and God's way, you are not going to chase you away. We're not going to chase you away. Amen. It's not of our business. Into a relationship between you and it's between you and God. Apha uzochoose ulwimi uthandaza uthini ube uNkulunkulu xa epha icloset yakho akubambe ngento amathi kodwa wena will be blessed thina. Amen. So that is why you must put you and God by. Amen. And then you will enjoy it when you are pushed by love. First Corinthians chapter 1 verse 9. The first book of Corinthians chapter 9 verse 13 and 14. Amen. Anazi na ukuba abo bazisebenzayo izinto ezingcwele badla okwetempile. Abazisebenzayo intoni? Izinto ezingcwele. Bathini? Badla okwetempile. Badla okwentoni? That's why ke ngoku kuthiwa ngeshumi ke bazamo kwabantu bathi izishuma zikwe in the New Testament. Amen. Yes. Kwabantu bathi hayi izishuma zikho kwincwadi entsha. Incwadi kuthethwa ngeshumi ke apha. Amen. Badla kwantoni? Ithi umala uthi ziziseni endlini yami. Amen. So xa kudlwa okwetempile kuthethwa ngeshumi. Because abadli offering ayonto ifakwe ityiwa ngabalisebenza emsela. Offering is for maintenance of the church, all the things of the church. Amen. Not in petrol zomfundisi ontoni. Amen. Offering zezebandla. Amen. Sizoyibona ke ngokulelo because i-tithes yona i-worship. Amen. I-tithe yilo worship. You worship God when you pay tithes. Amen. That's why I did that. You worship team now. If I'm back, see born technical because it can't have worship. You worship team and negilio. I sconetism. Because we have but in fact, you uchi voice as nama God of Madonna vunike spread la moya nge mics abe konzulu. Ngoba as show me as negate. So the worship team supposed to pay tithes and give, including department heads, because once you are leading agency, you are spread that spirit to the department that you are leading. The same spirit, bazo chichiliza, Amen. Praise God. So you make sure that kuba kufuna kubekho isiqingathe esithile ozixelelayo ba imali yokunikela and then put it aside. Yabona? Just to discipline. Nokuthekela hagu yofaka imali. Kwenza hagu usithengiswa uzofaka imali. Then uzidiscipline nabo. Sikangaka itoti. Ethi qoma le itoti ibeke liba ngecawe yabona. Because uba uthi yonke into ethi igqipha kwakho uyayinqona. Will never give. Yabona? Xa uthi imali yakho imali wena ngoku ubona abantu bathi imali secinga ba ndithenge ungena shop akazazi uyathenga imali
akadibani noba ibe khona manje akakho used ungena akazazi bezothenga unemali ke ngoku yonke into ithengele qha naxa yathengwa bakhe kwakuyichinji kanti uNkulunkulu uyambonisa uba hey awunene offering ngoba utithe ayikusetshenziswa uchinji utithe you don't pay tithes nge-change yabo ngokubeka i-change bakanti uNkulunkulu uyakubona hey uyayigqiba lena khona nento ityalayo ungena phakathi adleqo inoba ndiba unomashomshwam ngezantsi athathe ii-biscuits akacingi ngomnikelo aye emadikambeni omnyotenga amalwimi njeqobo nemali njeqobo ndifuna ntoni namalwimi my friend apheli my friend ke wena khambi inyoka chomi mama mdala ke lona sithetha ngayo khambi inyoka chomi tipo benesinazo zona baba abana basesikolweni emini lokho uyethenga ibhomanex yazi rona ufika uma umdala ubukele pha usikandazi ukhwama uthi umnikele amen. So because every cent onayo now isibona sinesidingo ungaske khange into noyithenga yabona ikhona maqo kana nothenga chips iphama ngosenza bawuli chips bawuli chips cha ukho that spirit esikuvalayo to grab your breakthrough siyakuvala la moyo ba ungayiqheli into yokunikela so into yokunikela uyazifundisa ba into ozifundisayo uzixele that mna ndizozifundisa kule nyanga ndithanda ndingathandi impumelelo yami kule nto amen yabona bazalwane kwenzuku zininzi argument i-discussion abantu umuntu abona ba une-followers ezininzi on Facebook athathe video avela athethe about the things of the kingdom angomnye remember one guy complain ngomfundisi aye kule bandla this guy famous well known in South Africa ifika kweli bandla lo mfundisi ngowa overseas uyafika uinvite is like invite cha uyimember lo mfundisi athethe about uba gay noba ngumkristu wakhubekwa ngena ku social media wathi ngobe ne-followers eziningi there are people abathetha nanjani kumele bazana kwenzuku wonke umuntu ufuna ukuthetha because of the followers yona and akayithetha abantu abayisayithetha into engafunwa ngabantu bathetha into efunwa ngabantu and then our minds gesezazajika zathi because abantu aba-imajority ivumelana lento i-right they are judging according to that not because of the truth. I noticed that most of the people abane they open the accounts on Facebook and then they got followers abanye babezi motivator. There's another girl nangoku. That girl it advise every woman again emameli lobazana. Advise a woman lobhinqileyo and insult and try to show amadoda indlela abayiyo. Yabona you'll see that xa umameli ba ufumaniseka ya umameli uthetha into ezibhadlileyo pha cha ezichithayo yona ziyachitha ndazitha exesha kanandoda ke laxesha mntana advise abantu baqhekezela abahlukene namadoda beyoke iyo yomjubajo sasiqhuba esidaleni wachata kodwa begxeka amadoda abantu achatileyo wachata so people were following that woman because people they are not living a real life on social media. Yeah, some don't attend the church. You hear now and then when you open up on the social media, you hear that they attend the church, especially the topic of tithes. Now, as the church, what we need to do, we must not bother ourselves with people who are outside the kingdom. They cannot teach us about our things. You are busy. Because they are to their breakthrough. But when they come bona kuthiwa bazoxhelela inkomo abaphansi bakhupha inkomo abantu abanamali ezinkomo babathi senzinto zethu kwasikwethu they defend ezabo izinto that ezibabangela baphumelele but when it comes to the things of God when it comes to the things of the church they always fight it. Amen.
They always have a problem when we give to the church. So when we give to the church, that is why we need the church to understand. The church need to understand that every time you bring your money to the church, it's scriptural. And if it's not working for you, don't bring your money and don't complain. We're not forcing people to bring their money. We can't force people, we don't. Amen. And zininzi ukuxoka abantu abasita phela ndayazi akadlule into abadlula abantu bathi nazo into ezikimali. That's the interpret ikwi-mentality yabantu lana. Ngiyabona? Ikwi-mentality uqomba kuba utsolo ku-clean. Yabo asokuvuza izinto ugcwele amagwenya etown ezikhona njengabanye befundisa ngilomvuzo uclean. Amen. Abantu bacaphiswa nayo lento uclean kuba umthombo bafuna ndithi benxakenxa ngene London enhloko bafuna lonto. In order for me to be a genuine pastor, I must not dress nice. You mama bancama uyenza mina lonto leyo. Isondiyenze lonto leyo. Ngenxa to have a real uzukuthi umthombo nxeba ngayo. Uyithi imali zabantu ndinxibe ngayo lonto. Yewazalwana niphile bantu na people will not do nothing for bangenzela nganto abantu. Amen. So there are lots of interpretation during these days. Until we know that we know the difference between the people who are outside the kingdom and the people who are in the kingdom. Amen. Umuntu akazange amtshela lo Yesu, but unento eninzi athi scriptures iwana sijika jika uqoba hey ibotho lokha lo muntu ke wahlala wasenza ingqondo yakhe uphinde ke ngokuthi when uqoma hateism when it comes to the things of God our mind become limited. Yabona ke ngoku uqoma ngenye ixesha kunzima noba to explain lo muntu because lo muntu as scriptures thetha yena usifunda ngokwengqondo. Uqoma kuthi Jehova phezulu beqoma andilokhi kuba ndixakiwe ndilokho kuba into kamoya le. You will not understand. You will not understand. Yabona zala unbelievers bathe rhabu ngenzipho rhabu into zenkonzo. They want us to change how the system of the church. They want us to change how we worship God. Amen. When I go to talk ngabo baziyele kwinkonzo esirongo baveza befundisa generalize almost. Yes, there are false churches. Then we cannot call the church that is outside the kingdom the church. Tina lo siyazi once bekunto enjani ibingeyo party yethu le bona kuba they don't see a different because they are unbelievers. So as the church every time to umfuzo othile wenza lento we understand that I don't know myself ngalo. So like the church is under attack in these days if you don't see that. Abantu abasindiswe abafunwa kwelinsuku. They are being hated everywhere on social media, everywhere in the community, at work. What would they see this? One good to let the chongo kwasemsebenzini. Ne look ya change. Why shouldn't see? They hate in the Bible. In the last day, you will be hated. Yes, song. We'll be hated. Amen. So we must never bazalwana amngenela mnalindo ndikholwa ku. Nobody no dwell abantu bathuka ngandi andijiki ndine. Amen. When even the tithing I know that is being attacked. It's being attacked. They're supposed to ngabo because their yes is being attacked. Even the tithes. They think we're scamming people when they're going to teach about tithes. Every time, the reason being bold is because I know I'm not scamming people. God is my witness. Amen. But the church is being under attack. That's why Bible in the last day, even those who are elected will be deceived. Injoka Satan ngokufuna nabangaphakathi bafike bathi bavinto ngaphandle baqoqa kuthe ngathi inyane izinto kuhluzwa bakholelwe kuJesu manyana abangabazele ngokuthi ngaphandle ngaphakathi awusulenza ixesha kwezinsuku. Amen. Now we
must read again this verse, bazalwane, so that you can see typing in the New Testament. Funda bandama. Anazi na ukuba abo bazisebenzayo izinto ezingcwele badla okwetempile. Abo bahlala behleli esibingelelweni bahlulelana nesibingelelo eso. Bahlala etempileni. Hey bazalwane, iBhayibheli imnandi ngoba every time you're trying to oppose something, the Bible will have some verse that is under. Iverse engaveli ukuba ayifihli uNkulunkulu iverse ethile for ixesha elithile ikhonze eBhayibheli but abangela abantu bayiskip. Amen. Uthi, do you not know that those who minister the holy things, eat of things of the temple, who minister the holy things? Uthi no minister is when we are preaching, we are talking about the holy things. It is sidlawezo okay. Mabasithuba basulithi iBhayibheli badla. Umpastor yabuza anazi na. Ngoba there is an argument but why we are going to why umfundisi zoba semagxeni ethu? Why there will be those questions? Why ngayozimela? Why ngakhosi esemagxeni? No, because emagxeni. You do the principle of God. But the duty lo usebenzayo. Ithi banganazi na. Because you still in doubt. Amen. Ukhona uhuqa inyawo lento to pay tithes. Sekhona ukuthandabuza abantu they don't enjoy it. Babuya umva kulento bhalele uthi ngophosi aniyazi nalento ba yenzelwe ntoni? Ewe niyakhola but aniyazi nalento. Amen. Uthi anazi na ithi funda mntana. Anazi na ukuba abo bazisebenzayo izinto ezingcwele badla okwetempile. Abo bahlala behleli esibingelelweni bahlulelana nesibingelelo eso. Bahlulelana nesibingelelo eso njalo. Abahlala behleli etempileni. Umuntu ohlala ehleli etempileni full time minister. Kuphinde kuthiwa ngeministers qala. Ane badla okungcwele kwetempile. Iphinde abo bahleli 2 ministers that you hear go full time or part time. Whether we are pangela, he must take the time. Yes. Whether kapangela, he must take the time. Yes. Amen. So, uthi ngolumisa into ezingcwele zetempile iphinde ithi abo bahlulelana, come again, partakers. It do you not know that those who minister the holy things, eat of the things of the temple, badla izinto zetempile. Amen. And those who serve at the altar partake of the offerings of the altar. Amen. Partake of the offerings of the altar. Zito offerings of the altar. When you pay tithes, you put this up the altar. It when I kusebenza apha the altar. Lelo niyenza kusebenza. But it is very on the office acknowledged ezulwini because to be a pastor you are also a social worker. Ungugqirha. Yenenza ngoba uyakhanselisha. Abagula uyabathandazela. Uyavelela. Wenza umsebenzi ungu all in one. Amen. Uthe ngeke kwagqirha kumoyingcele kamxele ukuthi nokuthi uvela uba with the words of wisdom bekhulizwe lithethayo uqomba nomuntu elizwe bethiwa umfundisi shilinde incedile uyabona you supposed to go to someone ozokujonga ukuthi ngoba nibona ababantu bahlola abantu. Amen. Psychologist. Amen. The pastors also do all those jobs. Praise God. Is the highest position in this world. Even the president cannot reach their position. No president. Don't they come to pastors? They come to pastors. Look, every political party back on because the highest position. Amen. In fact, here undermine and go during the time, but like we still. Yes. They go and go to Kutan Maktaras on elections or Chubo. Tatas of each one, maybe take what
So besisesowethu Grace Bible Church bandle kaPastor Son. All pastors, they are invited to pray for national elections. But eParliament wakhatyelwa ngaphandle umthetho kwagqitywa ixesha likaMandela kwakho peace mos ngoku uyabona uba akho order. Amen. The Bible, where there is the Spirit of God, there is liberty. Amen. For God is a God of order. So where there is no Spirit of God, there is no order. Yabo akukho nyani. Uzobanceda njani abantu ukutokoleni umbane kodwa bona babe billions akwaIscom. Because uthi umuntu sathi hayi isutokola athi umuntu babe billions kaEscom nje bona. If akho right purpose ngeke kube right aphezantsi. Amen. That's why bengasayoyanga lo muntu kolo basayoyanga abawoyanga nto because sekuyimess phakubo. Abayihoyile lincinci lento ikhalela yabo. Now, there was these debates, the politicians, you must also listen to those debates. They are very good. They will open your mind. This debate, one of the political parties, opposite, when nobody knows for 10, so Pixar Zonge as shops. Yeah, so Pelisa, Ziek Badaba Miam, says Pelis. What do you party in your political party? Ifocus yeni focus kwezi dark shops zincinci kodwa wena uowna imine enkulu uthenga sherishi nabantu lanto ufuna silwe soda ngale uthi zivuthuluke suke etafuleni undoqo ile mine. Amen. Why you are not doing the imine ngenza umehluko better singabe silwa ngezi tech shop. Amen. Yo. Amen. Wa ngavu bayibetheke ngenyeke esamenti. Hallelujah. Amen. So now the focus ngokuyibabona bafocus kanjani the bigger that's like a pizza pa. Amen. Yoba we mushrooms, eating mushroom. Usuke pizza ufuna uqobele pizza. Amen. Amen. So uthi ngoku 14 even so the Lord has commanded that those who preach the gospel should live from the gospel. Funda mntana verse 14. Ngokunjalo nenkosi le yabamisela abazaziyo indaba ezilungileyo ukuba baphile ngendaba ezilungileyo. Kawuphinde mntana abazaziyo indaba ezilungileyo itsho nyani. Kaphinde. Ngokunjalo nenkosi le yabamisela abazaziyo abazazisayo indaba ezilungileyo. Uyayifunda mntana amenye iBhayibhile ngeyakho kungathi ngoku funeka sikudukuse living. Okay? Kawuphinde ke 14 ufuna kuye living ngokwendiyani ndiqaphela ba so the issue bayilito engekhoyo ngenxa yakhe. Ngokunjalo nenkosi le yabamisela abazazisayo indaba ezilungileyo ukuba baphile ngendaba ezilungileyo. Amen. Yava ke yile into ke ngoku xa ndisho uma ndiphila ngayo. Bawundisa kamlungu yani frustrate. Ngelunch in fact ngokufuna ixesha lokusebenza ngenza iBible study because ndikwifield engeyami. Uyabona? Akalu ngunge you don't listen man. You don't listen. Umachini umeyadwa pha machini dibhizi ngobaptizo qha mina kugcwele. Because that's not my field. Ayona uyami. Mina ke ngokuba ndiye pha ndenzela abantu phinde befuza bathi ndimo frustrated because that's not my field. Denzele ngosenze ukuba ndisenzele abantu. Amen. So igqwani into abantu abethu na ingani hambe ngicela izonga kubo. Andiqonqozi kubo masikhati iqhekezela isonga. I'm not doing that. But ba stress ukuba ndishumayela ivangeli full time. Ebona ustress umuntu angazange kuphane 10 rand. Inhloko beshushu ba nge full time. Zange kuphane 10 rand umuntu. Ustresswa yilonto. Yebele uthiwa every month udinwe kumnika 10,000 every month then siyayiva ukuba akho ne5 bob. Kodwa nenhloko shushu umuntu akalali. Funda mntanami. La 14 Ngokunjalo nenkosi le yabamisela abazazisayo indaba ezilungileyo ukuba baphile ngendaba ezilungileyo ezi. Now
1 Corinthians chapter 9 verse 13 is a direct reference. Direct reference. Reference is a direct reference to the tithing system. Under the law. Amen. Lando ithethwa apha umpostini yinto ibisenziwa kwixesha lakudala. Amen. So uyaba remind babona ezishumi hayi kaloku bazali ezishumi kaloku aniyazi ba naku umsebenzi wazo. Amen. We are going to see because we refer what we're supposed to do according to the scripture. Ngamagama wayikote eBhayibhelini. Amen. Now that is why u14 eclearisha ke ngoathi uthi those who preach the gospel shall live by it. Yabona uyayiclearisha on verse number 14 ba uthini phangentla wonke umuntu oshumayelayo uzophila ngoshumayela. Pho xa ithengele imoto libandla intoni stress ayi? And abantu abamthengele abakhubekanga bona. Uke wathi omnye kum wathi hayi ingxaki lento bandibefisa bathengele imoto ngoba abantu bahamba bokwenza amatyala bahamba boyenza amatyala abanye bathengisa izinto zabo kuba befuna uriza lemoto kamfundisi zithi ubabonile abanjalo ngababoni ke mnake. Ngiyasithe babekhona apha kwibandla uthi ngulo ngoba umuntu sebetraitor yonke into ngoba balo uhamba umakhulu uthatha imali ebhatali loan ngoba ufuna uthengele umfundisi bona if uchoose njalo yakhe nalapha but akekho unongxowa zange amaphathi abanyani kulong zange ame apha athi yambani yaphi. Amen. So every preacher shall live by preaching by the gospel. Because the world don't care about us. We are hated, in fact. Ukufamba ngoba xa sesibona simanje bathi ndisho mina nalento nezinqonqo ngiyabacapukilisa abakhetile lento ndimhlenti nezinqonqo ndinje ngasinganqumi kubo ndindothi kube ngathi kuhlohlwe ngemela bayonyanya nalonto because you are being hated yabona ifoto zitrend zakuthi kamjonga yemanje bazalane ibifana basenjani xa sibe ngabefundisa abanjani nabekuna befundisi babeneza akajizwi wasibayo yabo ngoku ngephathi benengwazi lokho uyibona lephathi ubona lale phathi benixhasa ngokuthi kanixhasa lebhayi ngahle akwazi ukubawuthe izingane so uthe nje usehambe thenga uxhasa lebhayi ubona badala ubile namaqina lemantsitha bemathe Ashakwe unkulu bazalwane khona bazalwane hayi kwazi bangabo befundisa njalo. Amen. Hallelujah. Ayithandi impahla ngithanda ubaba. Amen. Ubaba who shows that I enjoy kumnandi bakulento ngoba abantu they will never want to come with calling yobufundisi ngoba bebona ba uba unje yebona benjengamasinya yena uphethi pipe lokuxhakaza no plastic siphethi ivakela mvakethi siphethi unabele emtini no I don't want that. Amen. Ukeke xa ubukeka bathi abantu noba umuntu bengafu bebhizi bethi xa uthethayo athi ukujonga bekho into ethi mmamele. Amen. That is very important. And then this is what I'm promoting to the church. It must not only happen to the leader, also the church. Funeka bachintshe umuntu hayi umuntu angakhathali. Umuntu lo akhathali nomzalwane. Amen. Ubona ba siyamchallenge apha xa okwangena ibhebhele kuphele tu ungakhathali ngoba di challenge yimo. Ngongena sithetha ngani ngoba uyapha
Challenge ukulungisa ingqondo. Amen. Yebona lonto le. Hayi dala injalo ngabe ugcwele ihewu. Nawe nobu uyakusikhohlela. Ezake zakudala. Hayi angasolana izulunga pha. Amen. So we are showing them that back then those who work with the sacred things and served at the altar got their wages from the tithes back then. I'm talking about the priests and the Levites. Priests and Levi. Amen. So they've got their wages because they are working. Yewona ke ngoku bekuthiwa abantu izishumi azikho ngoku. Ane? Babesingoba abalevi abasekho the priests. Now that's why it is the ministers. Amen. Those who minister. Yes. Amen. Each of the New Testament was bazothi yayingaba priest ngokuba priest uYesu ngumpriest umbingelelo omkhulu. Fine. But ke ngoku uthi upostile the ministers ayitshintshe ke ngoku angadathi athi those who preach the gospel. Yava ke ngoku ngoku asisenzi lanto ziqhumiso kuzweni kuxele nansi kapha ngoku i dispensation that were in we those things that they were doing physical were doing spiritual. The time I'm standing here ngiphethe isiqhumiso sezulu ubona abantu bathi I feel something man happening because I don't know pastor the priest of the church is doing the service over that kunento asuka ezulwini yava nje abantu lapha there is something that uvufika endliba ikhona ivumbe ngihamba nayo. Amen. So he is doing the same job but on another dispensation. The Bible says their wages were tithes. Oh, bazalwane. You know the word the angel basibile bile uzobile masikhosha imali yabile besincane into ezimhlophe kubile le vexayo ifuneka ndifika up lelitha solala le vexayo amasikaba ububilile mos yona ubelile ube ngumshumalo onuku umbilo bafuna lonto mos all the reason of those tithes inhambi bekwazi uyothengiselpa ndiphinde mhlambe lambili bendibile kanti hayi bazame ngikuka nandiva. Amen. Dibile up. Yebona bafuna siye phansi abantu bakhona. Dibile apha kaloku. Imaka enshontshiwezo ngumuntu ubona nekhola le ija inyama yeshe. Woyika kaloku bakuthiwa hayi makathula athi kobe ngicela ngathi ukuthiwa hayi lo masiziya imali zekosi. Bazalwane funeka yazi uthi ikhupha ukoma nesepha zohlaba nemibana ayine enzela athi estadisha ngobusuku aphelwa ngumbane kube khona izibane zobabone le Bible ngoba every message that is preaching to me is building my life and is changing my family. So I'm paying tithes because I'm benefiting from this man. Amen. Amen. Dilibani bani uvuma ingcwele kavuma sweet engayazi abantu ntoni sweet athi ngiteke zomntana ngeke ndibona uthe because kaloku ndinokumbili nekwaphi ngathi igove ngalo kufuneka lo nakanda ngithandazele uvuma ngithandazele ndibeke isandla xesha ndibona ba awufuni umka ndiqedile uthi nala ngibukela lapha ngiyalithanda ngoba lo uphinde wehlala ngoba ngithanda ithinto apha kumuntu kakamnandi ibanga abantu ba-enjoy ye-altar funeka athi asendlini alivivuma kamfundisi ndikumfundisi bahagile kanamhlanje okanye ndithi ndikusendaweni ava ukubeka lapha umfundisi
Amen. Praise God. And now it motivates that in Kutas Bantandas and Kutas to come and preach the gospel. Amen. Once you are frustrated financially, you'll never deliver right the message. Amen. If your pastor is not blessed, you will never be blessed. Let me say it again until you smile. If your pastor is struggling financially, you are still in fact, I'm born for amen. We are going. Amen. If I want to sit here, I won't be able to sit here until ndisuse lo sisi ndiyamphakamisa. Once aphakame, there's an open space for me. I'll sit here. Amen. Once you lift up your leader, lapho sishine bekuwe kuthiwa kuvuleka into. Uba uyaphuma kumaphela ndio uyangena emapheleni angene kwezinje na uyengena kwentsha. Eleke esithi mamele baza there is a special anointing uNkulunkulu ayibeke to a leader. Every time a leader is someone who's forward. So umuntu ongaphambili once ubona insikele kumfundisi wakho be ready for that blessing if you are doing the principles. Every prayer khona impela ndibole kuthi next in line. Amen. Asiyeke yenye imini ke. Amen. So they got their wages from the tithes and sacrificial offerings. Ewe nakweza sibingelelo zazikhutshwa phaya ku sacrifice. Amen. Besoloko befumana pha umuntu aze nexhwana ixhelo kudliwe. They got also pha. Amen. Uthi wena lo mlalandi izwana iyoxhelwa pha izothola la. Nkosi yami. Wayidla nabantwana bakhe. Andiyazi bakathi into ekhwade xa ithetho lonto. Wayitya abazalwane umbingeleli. Alokhu iyasheka mosanyama ugqibeli bingelelo. Yayisheka ayingathi ayinganyamala yayisheka mosibili lapho. Wabuzele nanzika neqhwane apha. Akwazi ubingelelo liqhumile ivumba kaThixo liqhubile hantu ishekile ithwa. Bayidla nefamily yakhe. Yay instruction from God. That is why everything that I'm instructed to do by God, I will do it with no fear. With no fear. Amen. Praise God. One thing we must understand, the church is guided by the word of God. Everything that is written here is the foundation of this church, and we'll do it. So the tithes is one of our articles of faith. Amen. Amen. When you will see that on the constitution of this church, one of the articles of faith in this church is tithing. We are that church that believe in tithing. And that is why abantu bazovuka kwixesha omamani bani class not again in future apha enkonzweni apho umuntu azofundiswa xele ngeconstitution yenkonzo ave xa ibonayo uba le inkonzo ayilungile ajike kwamsinyana engasigezeli akenye alo manje abantu bathi bageza abantu enkonzweni ehlisa khawuleza nqumle ngekagezi ngoba omnye umuntu usemkile xa ufuna umka ngesigezo ukhangela into omka akayiboni nayo iyale nkonzo ihamba apha kulela qha ngoku ubhidi kusa konzo wagezela phambi ndiyaphi apha yeke amen zikhona lezo nto zinjalo. Praise God. Now bazalwane, before we close what else they were and they got their wages from the tithes and sacrificial offerings. Amen. Of the people of Israel.
zabantu bakwaSirayeli. uIsrael Oh 18 ngiyavumela ndivale bukanti yiyeke ngoku. Wait, okay. Mina bazalwane kusekunyenza ukuthethwa kule tithing. Bacivana. Le tithing ngatheka kuphela unyaka. Cha, ngifuna icudisa abantu bani afuna ngihamba iphase ebalekayo. Ufuna ukuthi chu. Sibani bani lenkosi. Ufuna ukuthi chu. Amen. All right. Now, what I'm going to do, I want to check the reference that the apostle is making there by the book of 1 Corinthians chapter 9. Lo sifunde ne utanazi na the ministers abo basebenza ne bophila ngendoni nikhe ne that wenzeka pha. So I want to check ba uyithatha last statement kayiphinde uyifunde la maKorinte mntana. It okay fine ndifunda phithi, do you not know that those who minister the holy things eat of the things of the temple, and those who serve at the altar partake of the offering of the altar? Ane uthetha ukonto ikota la verse. Even some of the Bible the English ezibuphucuka uzizoyiqaphela ba that pha ubhaliwe la Leviticus. Yabo xa ubona mhlambi enye iBhayibheli ze-English, especially ufuna kube nayo iBhayibheli e-English xa ulapha kule nkonzo. Must try to buy iBhayibheli e-English because iBhayibheli e-English good kakhulu. Kukhona enye iBhayibheli startup onizofundisa khona izinto ezibhalwe apha eBhayibhelini ongazinothisi. Fansi kukho iverse ebhalwe mhlambi be-Exodus kanti beyilonto ungayazi bayithi. So la verse ibhalwe kancinci ichaza uba le nto ithethwa apha kukotwa. Yebo, so kwezinye usenokwenzeka abanye sebenaye apho kuBhayibheli ze-English zabo la Leviticus 6 verse 16 because kukotwa la nto pha. Xa isithi anazi na he's quoting niphethe iBhayibheli lento is biblical. Aloku iyaquestionwa le nto how can bathatha imali and then uthi xa kuthiwa baphila ngalo ivangeli kutsho ukuthi ke ngoku even they supposed to dress nice, they're supposed to pay their bills. Amen. So kukubekho lo question ngoba utheni nje bezo dependa kwezimali zibethwa apha. So umphosile uthi aniyazi nalento yile yayisenzeka nabo. So those who preach the gospel shall live by it. Amen. Let's go back to that Leviticus. Sidiba siyibone ke ngokulento ithethwayo. Leviticus 6 verse 16. Funda ke mntana. Okuseleyo kuwo kodliwa nguAaron nonyana bakhe. Bazalwane read the Torah ne. Ithetha ngezinto abantu those sacrifice that they were bringing in the temple. Yebo. Uthi mosiziseni uthi uThixo bani ke bazalwane those 10% bezisiya etempileni ndithi wawuza nemvu ba wefuyile neziqhamba uzifuyile umbuzo ukuthi ziyaphi lazithatha ziyonke komahlweni zaziyaphi uthi uThixo ityane nonyana bakho Aaron ayabona ziyazi okay fine ziyazi ezinto njengoku mna noqoqo 1 of abanye umamba lapha one blessa ke bar fridge hallelujah abanye ayithele nomama uSibilo blessa bar fridge zone fridge lapha eroomini bar fridge nje bikhona iduma lese kitchen ifake ithulta amanzi abazayo bafika bafike ithulta bafike ichoke apha kwazi beziphela ichoke zami nguAsande ngoku uzoba lapha eroomini ichoke zami ne bar fridge strong bakho umbuzo if befana izise icama la but ayinamsebenzi bamakonqa bar fridge strong athi mfundiswa ngiyajala ngale bar fridge yakho ndafika ujoy ipolish laqonda ba kuyipolish uyayililela incame yami le bar fridge strong xa ungena phaa kwami ubona ungena kwamfundisi nyanto uzoyibona iduma befridge uqonga chiqa unciko kuthi kwakumbozi amanzi kalu konile kwelo uzobhaqe irumini edred nakubayirumini yaphela zezibhuku beki ichoku ufika ingeko beki yogadi ufika ingeko fika kuthulta amanzi ngokuthi sabona ichoki ndithi moma amanzi futhi. Amen. So which means even
during that time it was imihlaba njalo njalo. So kweli xesha kuhamba kwento zangoku. Yebo njengoba ndine fridge ngoku. Yebo. Fridge ngekamela fridge ngaka isitshabe yenza yonke into. Amen. Inayo ne-freezer. Yabo ngelinye ixesha ubuqongo uthenge umojo wonela ubone bakadinhle bakhe baye phambi. Udinhle abantu bamazi khona buke izinkulu ngakunda khona ucwethe umthitho ucwethe. So kubheke baye kube lapha ke. Amen. Uyabulisa umfuzo ne-fridge. Amen. Fridge emhlophe. Amen. So uthi ke ngoku uthi idla wena bazali it's not the instruction from the board of the church. Yes. Amen. I-board yona noba ibiqoma xa sengelisho inqoba esifundisa esonoqalisa lentela abakwazi because it was threat deep if ikum xa ndivaba ayithathe nivale pha ikum lonto leyo. Yebona lonto leyo. Vele khona baqoba ngelinye ixesha akho sidingo naso unothatha induvale kula khona but ayonto ucabanga ukuzoba sisinyanzelo. Yebo because it's the instruction from God that take it to Aaron. Yebo uba Aaron ubona the one of abantu that are in need is up to Aaron. But akazobekwa ityalo Aaron kuba ayenzi lonto. Funda kwakhona Aaron yomntana unonzika. Sorry. Okuseleyo kuwo kodliwa nguAaron nonyana bakhe kudliwe kungenagwele endaweni engcwele. Yava bazalwane. Kuthiwa la offering xa izisiwe bazokwenza esasibingelela kuqhuma. Unike because uthi komthetho bona abantu abatanga basa kwaAaron. Basa kuThixo. Abantu abebazalwane bendithi baba siyitshintshe indlela esika ngayo. Abantu abazisa izinto kuAaron. If befunda pha they were bringing their offerings to God. Now behind the pulpit there is another conversation engabafuni abantu between God and Aaron because izile izinto. God is spirit akazudla izinto. Ufuna ivumo. Uthi ke Aaron take what is left now. Because lebe ndifuna sisiqhubiso but what is left does not belong to those who have brought those offering here. It belongs to you because you were working here. Amen. Read verse 20, verse 24, yophela verse 26, the same chapter. 24. Yes. Wathetha uYehova kuMoses esithi, thetha kuAaron nakonyana bakhe. Uthi 25, nguwo lo umyalelo wedini lesono, apho kuxhelelwa khona idini elinyuka. Imandla zalwane, kukhona i-offering that you need to take it seriously. We're going to talk about that. And there's a different anointing. Because zininzi into esothetha ngazo kwezi Bible study. Ukhona i-offering yesono because you have done something wrong to God. You need to bring the offering. Zifundise loo nto. Yabona? Nje umuntu yabona abantu nohulumeni osiphethe unenento azikhuphayo ukuze ucengezela abantu kuba beyazi baba moshi baze sisikhabe be right so bacengezela abantu uyayazi umbakhe nambetha ngeskipa lo soza nganivotini yebo betho le 5 years yonke oko benisafarish kula xa kuzofika uvoto banikele izikipa bayi resting resting amen. So banendlela they banendlela yokuthini yokuzicengezela ebantwini. Same thing applies to us. When you have sinned against God, you must bring an offering. You are trying to get the attention of God. You remember kodwa wawubheka umnikelo. Amen. Umnikelo ujika uThixo bheke. Ngeyikakho kodwa ndiyathanda zimana kanti kutheni ngaphendula uThixo washa envelope ngambethe. Athi mfuna ukuthi ngathi yathandaza usithini ngeke. Amen. So there was offering which when it comes to izinto that will sustain the church, it take it serious. We take a serious Lord.
Yebo? Wasibe yinto that will make ivangeli iqhubekeke. uNkulunkulu uyayithathela attention lonto. So I mean make the in order for this church to be alive, bazalwana, it needs offerings and tithes. Once in the valleys under this church will die. It will surely die. Amen. All of the reason ngoba sizokwazi ukuphinda sibe upgrade sibe nezibakane sibe ne-extension sithi look yewona kuhle. Amen. Ibingoyentambiso le. Yes. Amen. Buy his flags, buy let deco. They have to be back in discussion. Ladies come with an idea to the ladies. Let us raise money for decoration. Can't get back tandas. Amen. But my say to standards. Let's not pray with the way from the man. If una ungene empokothweni le imeko ukhuphi imali ayifuni izintandazo. These are the ladies of this church. Let us go and ask them one by one. How many verses did you quote at 6 a.m. in order for you to receive this decoration? I saw it in the realm of the spirit. It fell down. All the angels were carrying that. No. Ukuchwe imali apha ngaba mama. Bathi nansi yam, ladies lead, wathomnye nansi yam kwakhona. Lo principle yileni sibangela sibe nezinto. And if we want more chairs, we are going to use the same principle. Amen. Ipulpit yona enhlesoba nayo, but the reason singayingqamela ngoba asiyifunde lapha endendeni. Amen. It was strong ipulpit lapha. Enye ixesha so shuma liqonde ndize nesitulo iglass mfundi ndiyakubona nje shuma. Uthi ubufundisi lapha emva kwepulpit ndikubona ndiyakho kanti ngifuna ibe sisipili ngapha uzibone. Ngibona nabazamlayo. 11 esiyakuyo. Amen. So this is the offering of ukuqinqaneza kwesono xa wonile yabona. Yes. Wawuza nayo la offering ihlanayo. Amen. Ihlanayo. Ihlanayo. 25. Yes. Kuwo lo mnikelo wedini lesono apho kuxhelelwa khona idini le elinyukayo. Loxhelelwa khona idini lesono phambi koYehova. Liyingcwele kangcwele lona. Amen. Lilo elingcwele idini lesono. Yabona ngokuba uzongxengxeza lo isono. Amen. Yibona ke bo? Amen. Yayibona ba isono siyacela uxolo ngemali. Amen. Nokuphiliswa kwakho yabulela ngemali. Basibone lonto leyo kuYesu. Philisa amadoda ayi10 aneqhenqe. Uthi hamba, uthi xa ethela hambani uyozibonakalisa kumbingeleli. Xa uyozibonakala ubuya uphethe into. Yabona? That's why uva abanye bashonke xa bekuthandaza umuntu yintoni ozondenzela yona ke ngoku xa seluthandaza ukuthi yo yayitima yabantu. And again, most it happened to those prophets. Yeah, I'm not doing that, but they are not into. But scripturally they are not wrong. Amen. And yes, what the church is going to benefit. After. Was a gay jonga. Oh, non si come buona ma plaga, come sei. Si ma io c'ho una plaga. Sai, si c'ho peso, te la replet. Amen. Go back. They forget that uNkulunkulu xa benzela into bayamlibala. You know, even if there was something this week xinge kuyo. Nabaqhube kwindawo yabona ukhululeke once ube faithful lalo phinde ubuyele ukuthi yabona uNkulunkulu uthi bapha abantu beningekho banga but uthe ubuya we bapha abantu uthi hamba ke
and uthi wamenza wagqibele because wagqibelela la ngemadoda ayineqhenqa. Don't remember ayingaphi, but I'll check that scripture. When umuntu uqhenqe lalitya inyama iskin sakho indleliwe impumlo yabo, so baphiliswa yaphela isasifo sitya, but lo wabuyayo for ukubulela uThixo ithi wamenza waphelela. Kuphela kuthi uthi ukuthi noba benqunqeka imini kwanyanzela ibuye imini because waba faithful. Enye ukuphiliswa iyeke leninqunqayo, but yena kwenzwa a total restoration. There is a total restoration when you come back to God after ekwenzela imiracle. Khona ukuyisela kupheleleyo xa ubuyayo. Amen. 26. Ulele nalomntana. 26. Umbingeleli olenzayo idini lesono wolidla lodliwa endaweni engcwele entendelezweni yentente yokuhlangana. Nanga lidilize. Kulo lotywamba. Lena kota impost lokota le. Wala. Amen. Fundisa zilomnikelo ufikileyo, kukumnikelo ofikileyo uzothwa nje umuntu awuzine ID. Bendicinga siwutaka hayi. Samfundisi lento. Efuthi ndimoniswa first le lapha ngoku ndicinga ba ayinaso ingasendi yeke kufuthi ngoba ziyi-20 kwamfundisi maziye pha. It's the past will decide. Suba usufika kongela imini so iplanela ba lo ubheka ngapha. Ndiyaqonda mos mfundisi azivaxcom ziyi-20 uzozithini vaxcom zizozitya. Amen. Read chapter 7 verse 6, the same book. Yonke into eyindoda phakathi kwababingeleli yolidla lodliwa endaweni engcwele liyingcwele kangcwele lo. Yonke into eyindoda phakathi kwababingeleli yolidla. Again kuthethwa ngesinye apha inansika offering ngefikileyo. After kwenziwa uba xa uza nesono uba kuzwa nexhwala, yabo uJesu wakwayo bingelelwa ngayo. This is what was happening. Xa unesono ubuza nento zanayo. Uyabona? Lana ubuvubona bakuthiwa ngokwafika iba ngamahobo kanye intoni uYesu ufika etempleni bethengisa. Kukho igusha kwintoni. Because babesenzela lanto for baye kumbingeleli. So omnye umuntu usuke eKapa uze apha. Wongozuthi ugqoka uphethe kwibhoko abo umlwisa amangqatha apha etraining apho osuka ngapha eKapa. So kwakubakho abantu abathi there's no need bawuze nayo ngapha lonto le sibazithengisa apha etempileni, so that wabona ukuthi ngoku ifocus yabo is no longer ekuxolelweni kwezono, bayashishina bona. That's why ke ngoku the reason agxotheza abantu athini abhekuzena nalamo bathi bona babebona i-opportunity yokushishina. Yebo kanti injongo yile baba xa ufikile temo uhlala kude mos ngoku uzobuxwayene nalento okusoka kude so babesenza izinto cha babona okay babona ithuba lebusiness ke ngoku yebo amen. So that the main reason ekwakuzezo zixhelwe pha uyabona uthi ukuthi abefundisi ngabantu bomojo umnandi umojo umuntu uqoba lo ngaka kwengcezelo izona aluvise sitya naso siyitile inkamfu ifutha baliwayo kanti ukusulwa nezabo izona ndakathi andikazi ithi sibekele zabantu bezona kuyaphi usho ukuthi izolo zenu sekuyo. Amen. Numbers chapter 5 verse 9. Siyabona ke ngokuba isishumi sasithiwa ngabantu ababesebenza etempileni. Amen. Numeri chapter 5 verse 9 and 10. Wonke umhumo wento zonke ezingcwele zonyana bakaSirayeli abawusondezayo kumbingeleli woba ngowakhe. 10 Elowo izinto zakhe ezingcwele zoba zezakhe, elowo into ayinike umbingeleli yoba yeyakhe. Amen. Nomniki ibhafriji. Angizokuxanika ibhafriji akofriji apha emonzi bekusenziwe bebuild ikitchen. Imebe kamama ujaji le kitchen.
Hayivuso unayo ifridge wathi hayi bazalwana funda mntana phala verse ngathi abayifu ngoba le fridge ngathi balo kulelise ngizofunda ngakhishi ka ufunde pha elowo izinto zakhe ezingcwele zoba zeza wonke umhumo wento zonke ezingcwele zonyana bakaSirayeli abawusondezayo kumbingeleli woba ngowakhe. 10 elowo izinto zakhe ezingcwele zoba zezakhe elowo into ayinike umbingeleli yoba yeyakhe. This is the offering and restitution kumnikelo lowo of restitution. Uyabona ke ngoku iBhayibheli kuyiverses ngokuthi xa wenile ufuna ukubuyisela umuntu waye umuntu naloo nto ane then ke uba kulaa mntu ufanele uba wenza i-restitution kuyakekho apho ubuyile kubingeleli. Uyamkhumbula mos uzake uthi wonke umuntu endiye ndambiza over ndizombuyisela double but uba kekho laa mntu ngena apha kumbingeleli. Noma umzekelo uRob noba umlungu eshop uthi akekho apha la restitution yenza apha kumbingeleli ume phambi kwakho uRobe umlungu aba okay akekho kude sombona phi yenza i-restitution apha kuluphambi wakho ke. Okay, read verse number 5. Usivele ndithethe le verse. 5 wathetha uYehova kuMoses esithi thetha konyana bakaSirayeli uthi indoda nokuba inkazana xa bathe benza isono kwizono zonke zoluntu ngokuthi bameneze kuYehova yazi No sorry ulapha. Okay, yeah. Yazeka ityala ke lo miphefumlo mabasixele isono sabo abasenzileyo owonileyo alihlambe ityala lakhe ngangenani lalo ongeze isahlulo salo sesihlanu kulo anike lo. Yebona la penalty yala 5th. Yebona again there is a penalty. Okay, go down. Anike lowo onetyala kuye 8 Anike lowo unetyala kuso xa kukho umuntu omonileyo ane uba y100 so uzobala ke ngoku bangapho 5 ku100 so ke ngoku uzobala aba 5 uthi ukuthi ke ngoku ubuyise kulaa mntu uthi xa sombuyisela laa mntu ambuyiseli la same amount la ke yayibangela kuze ifear to the children of God that boyi kukhona because bayazi uba izobuya ngabo nzima. So it made them uba abantwana bakaThixo according kwixesha lokuqala bazalwa nokuthi ngoku babesoyika into embi yeka ngokungakukhathaleleyo babeyika into embi yebona uba nditsho kwi-offering babeyazi uba when it come to pay tithes they were afraid uba bangenzela njalo because bayayibona uba ipenalty nzima. So ithi kwangoku uzobakho ipenalty and then la penalty uyisa kulaa mntu we-wrong. Uthini 8 ke ngoku? 8 ukuba umntu lowo uthi akabanamzalwana kungahlawulwa kuye ukuhlamba ityala elo malihlawulelwe uYehova kumbingeleli ngaphandle kwenkunzi yemvu yokucamagusha aya kucamagushelwa ngayo. Umuntu osenza ukuba umuntu okwamrobha ezazono zilungiswa umfundisi na imanga nalo amatshonisa waswelekayo matshonisa ndikhona ndihlela ngafini uyisala mali awusayibuyisile abanye ubolekile ke ngoku uyazi 20%. I thank God. Ndabhubha wabhubha ngaso ngaphumla ngabhubhi sekhona ndimele la matshonisa umninzi amatshonisa akucuba ikucuba zoyitrakhi uze umince loo nto 20% zaphuma
Kuntsele eziklase abatshali zithi ingasikacinezwe ila hami ngibeli sebenzo ntantweni besikade yini insimbi yonke. Amen. Ngaloba wafa iCovid livukile ngibuye. Amen. So if you will bring it to the priest. Sibenza nkosi. Hayi lo mfundisi lapho contact zakhe. You have my contacts. Money in FNB yasebenza, capital kukhona, no cash iyasebenza. Amen. So you want to go, but why you want to make things right with God according to that time? Yebo. Umuntu ufuna ukuzinto zakhe naba nothini. Sibenza nkosi. Amen. Amen. Hayi ngikulobo umnyusuku namhlanje. Ngewesidi andivuthi andibini nobiki. Amen. Ayibini ngewesidi that the church manje. Amen. All right. So uthi ngoku give it to the mbingeleli. Amen. Deuteronomy 10 verse 9 uthini? Sithandaza. U8 wait masifunde ke lena. So qhweza kule visa abantu because andigqibanga lena azikagqibanga ngiqhwezela next week. Sivele abantu benkosi. Be here next week ubaxele ukuba ziyaduma kuBible study. Ubaxele waphoswa kuzuko oluthi xa ubuya uyathi kude. Funda ke mntanami. 9. Ngenxa yoko uLevi akanasabelo nalifa ndawonye nabazalwana bakhe. UYehova ilifa lakhe njengoko wathethayo kuYehova uThixo wakho kuye. Amen. Next week I'm going to explain the difference between Levites and priests. Because those who were working in the temple were Levites and priests. Amen. So you must know that yes. A priest and Levites, they were working. Those were the people who were working. Levi was usuka kwingcambu ka Jacob, one of the sons of Jacob. And then a priest, priest wakufuneka bonke abapriests abakhona babe ngabalevi. But all the priests were Levites. But not all the Levites were priests. Priests and Levites, they're doing this. That's why you're thinking, you must know that those people were working in the temple. Amen. So all the priests were Levites. Yeah, so priest umlevi. But not one umlevi, priest. So when you talk about the priests and Levites, you must know the difference. Then we'll see the duties next week. Amen. Zabo. Because masinga mandela New Testament, singayazi Old Testament. Amen. You must know the whole Bible, see the deep, so that when I was ukuyisandi yapho ngoku sizoba sesikolweni ndifuna ikhona isitulo ebendifuna xa sesi-right inkonzo yibheka phambili sokuchopha nge-Bible study. Ke sobe sesigaleni lethu elikhulu ngoku singekho sichophe even awazinisanyisa sikhona isitulo esihle lesibone 400 sasitulo ukuzibona kwezatafile zakhe-KFC ngathi siyathotywa sendlini. Ya netafilane enhle ezoba kuba ibeke into zami sizoncokola sicude iBhayibheli lesicude. Yebo siya apho wena dingane ichophe sicude akho nomnye uthongo ozomane twist iBhayibheli akuxela ngeBhayibheli uyothethe uthi hayi uyayiphutha masikhila ayikho lento ithetha. Nomnye umuntu ovela akhile iBhayibheli wena xa endizophola kuyi-argument ongazuzingena uthi otsho
the level of understanding ayivumeli banixoxe ngapho baxoxa nakho umnyasise uthi ndazinto uqoba the level andinokwazi xoxa nani because niseka ulwazi lwenu luncinci. Amen. Ngoku uphuma ukhubekile uqoba ngoba ulwazi lwakho olukhulu xa ucofa uyongena kubantu abangazini uphuma uyedi. Come, I avoid it for the sake of kozincinci apho. Fikela kulo level ebomini qoba jonga kozincinci abanokwazi. Umbona ucofa uyazi ngazi. Acinkoza uqoba lo muntu akazi. I remember indoda. Ubuye ku page ka Facebook page ka Jabu Hlongwane. Ujabu Hlongwane excited Jabu Hlongwane ucula lo yes oh yes oh yes hey signore if you want yeah go to page yakhe awufika pha ku page yakhe ushare into ethi baptism is not necessary. That baptism is not necessary, it's not important for unbelievers for them to be saved. I think you can make two pies with Tivinias. I go to reach on comment and make Papa like it and depending. I don't know. Amen. Amen. Uthini ke mntanami verse 9. Uthi asifundela verse 9 siyami. Uthi therefore leaves have no portion nor inheritance with his brethren. The Lord is his inheritance, just as the Lord your God promised him. Abalevi abanasabelo abanalifa bakwangqonge noba utata lomka andiyijonganga landlu andinalifa. Ifa lami kuYesu. Yebo andiyuphatha abantu ophuma ephepeni ukuthi abantu abakangqoba balwa ngendlu balwa ngala naka ngonaka ngoba ilifa lami lilapha. Umfundisi akanawo umhlala phansi. Akanani? uNkulunkulu nguye othe ilifa labantwana bakho lilapha. Usho the next day abantu ayinca imbewu yami will benefit. Amen. Because whatever is happening to my life now, uNkulunkulu ophendule ebantwaneni. Bazoba ngabantu abangamfuni uThixo because of uNkulunkulu uthe ilifa. Amen. Yebona loo nto le? Kwazi wayishare apha emini noma kuyizona uthenga ngeblessings ngisothandaza. I was talking about the blessings that people, they think a blessing is something that they are able to see. Something that you work for. They believe if in order for you to be successful, go and sweat. It's their mentality. Even the Christians, the other preachers, they believe that blessing is when you get salary from a white man. Then you can be blessed, and then we can look at you differently. But that's not the kind of blessing that I'm looking for now. I'm looking for something that is greater than money. Something that will open doors. Hey, you must very